Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency keparlo Langmepi havar amei KKCA ahin pen pherangke amei kangni pon along mei chepahemphu pon Langmepi havar KKCA akongchunbang akehai Babusing Tokbi lapen Langchar havar amei akongchunbang Bikram Tisso lapen arisangho atum. Lapen labangso pherangke amei kepha pon along athepi alamthe ke-en pon ke non kevangji Chiti achiklo niphai 16 arni KKCA amahang kethek arni katalon ponji along kedun kevang aphan along tina constituency penta nangrapdun nangji pusi akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan choningri pon. Karbi Kurusar Chingrum Amei aban anim rokom kachinghon pu pen K News lapen News Fast Karbi Anglong lapen KAT News. Kardom, nelimen Bikram Tisso, Karbi Kurusar Chingrum Amei, Langchar Havar Amei along neli meiphu. Lapen non kevangji Upper Dikrong along KKCA amahang kethek ningkan pho nangkechok arni. Lasi haladak kirik kesang along kachetu, kacherap kachetudunji aphan nelitum non kirung kerek pusitame nelitum non chesik ponvoilo. Lapen dak Langmepi Longri Amei lapen Thenglong Arong Sanchom Amei, nelitum la kethom chingrum pen, kethom mane hini chingrum pen nelitum dak Langmepi Longri Amei along cherap chetudunpo pusi nelitum lamchak chipilo. Lapen non kevangji, non la Chiti 16 Upper Dikrong along akehai Doctor Tuliram Ronghang pusitame vangji. Halaso along angton ta kurusar pen kechenglok, burutimen pen kechenglok, habe pinpo pen kechenglok, angton ta hadak kirik kesang along nangchetudun petji aphansi choningri pon. So Upper Dikrong along, 16 September along, hadak Barni Barsi along pusitame nelitum Langchar Havar Amei lapen Langmepi Longri Amei lapen Thenglong Arong Sanchom Amei along pusitame nelitum bang 300 sose chot armung abangke nelitum chetongdunpo pusi nelitum kadokave nelitum non along kachingki pusitame alangtum ning nangpathedun lapen nelitum halaso kedam aphan tame non chesik chedang ponbomlo. Kardom. Nelimen Babusing Tokbi. Neli la West Karbi Anglong, Langmepi Longri Amei akongchunbang nelilo. Lasi non kevangji Chiti achiklo niphai 16 KKCA amahang kethek lake kebidam adim lake Upper Dikrong alongsi biko. Lasi ilitum ansose halabangso adim along alir alon pen kachetongdunji aphan, lasi ilitum pu West Karbi Anglong tame penang an armung pachetongdun pusi nelitum chesiklo. Lapen aphuthak ako dothuiklang lake ilitum all Karbi Anglong pen pusitame kurupo, kurulakpo, charipo, charipi, ludetpo, ludepi pusitame halabangso adim along ilitum chetongdunpetpo pusi neli Langmepi Longri Amei akongchunbang pen pusitame neli nangtum aphan nangchetongdunpo pusi nangtum aphan neli ahin pen chinilo. Kardom. Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA Nijang Karbi Anglong Longri Amei Langmepi along keseng non an chiklo 3 aphrang pen seng bolo. Lasi non kevangji niphai 16 Chiti achiklo Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan pho arta kechok, mate labangso ning arta kechok along katalon ponji aphan tiripi ahin pen ajor ni hot pon pensi nelitum Nijang Karbi Anglong Longri Amei Langmepi ahin pen sitame laso along kacherap kachetudunji mate kedoji kedamji aphan chingvai chingsai ponlo. Labangso kachingvai kachingsai along nelitum Longri Amei ahin pen kapangdang pon Langchar mate Langthat Langchar along havar amei seng pon pen puthot vangthu vangthu Thenglong Arong along sitame nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei Sanchom Amei seng dam-etlo. Laso angbong pen sitame labangso Kurusar Chingrum Amei along kedunji kachetudunji lapen hadak pirthe aron ajir Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pisi klem ponji dam ponji ma lapen kosonsi ilitum kemang ma labangso aphuthak kachingvai kachingsai along ke-ongdung arat kedunji aphan nelitum chingvai ponlo. Laso kachingvai pon along nelitum Nijang Karbi Anglong longri kataron along nelitum lapu Nijang Karbi Anglong asitin arongtin ahavartin sitame nelitum laso birta abang kipidam nangji lapen pachetak dam nangji aphan nelitum kabor-iji aphan pusi alanglitum along pen sitame nelitum hala nelitum aning chethenei itum atiri mane itum hempi lo non council nangkachari pon itum along sitame nelitum sap sap sup kerap abang atum ta nangpiponpo pusi ning chethepon lapen nangpipon vekji puta ning chethe do. Si lahelo don marli atum, Karbi Kurusar Chingrum Amei ke kemang ke lahelo, nim aron pulote ha pirthe plangrap midar plangrap pen Hemphu Mukrang Pirasinja pirthe nanghachedet pen aphi pini an karkli kaphejo laso ron barim atum, nim barim atum nangvirang rang ason chetheklongsi Karbi Kurusar Chingrum Amei nangseng ponlo. Sitame halaso sengdet pen pining an ningkan pho arta nangkechoklo, Chiti tarik, mane niphai 16 an abangke lake ningkan pho kechoklo. Lasi laso ningkan pho kechoklo abangke kadokave pu Nijang Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum sitame nangkedun petji, nangchingrumdun petji aphansi nelitum ahin pen pachini pon pen laso birta along nelitum pi apotsi kehang nangkok ma, alangtum aphan pachethang abangphu atum aphan pi apotsi hang nangkok ma, nelitum kedam kele un-e ke pusitame pini non pini an 4G akai penak, lasi la phone mobile along pen theklong pusitame nangcheto nangchethordunji atum nangkedunji atum do pute nelitum along laso Karbi Kurusar Chingrum Amei longri amei, Nijang longri amei Langmepi alongsi alangtum aphan sitame birta che nangche-apdunsi nelitum along sitame nangdun nangpo lapen kurusar kemat atum angbong an sitame alangtum aphan sitame pachini thulo, anuttin akurusar atum sitame alangtum abongchin bongkrok keponsi haladak alangli jongjung kemang kamatha lapen khei, ilitum akhei amei aphan porompara kalam mate nitik niyon pen ilitum karkli kaphejo atum bongchin damdam ahorme arnam kipu laso apot chepaklangdunsi ilitum keme kechok aphan kevang thuji, ilitum akhei, ilitum adhorom isivet kedo thekji, mane Christian Joy Guru Aron Kimi, Bhakti Tom, Bhakti Tom Trust, lahai atum aphan sitame ilitum hijim pon nangne, khinde pon nangne sitame alangtum tame asi arnisi ako kesung keboi pen kedo pen ajoksi alangtum sitame la dhorom kaprek kephalodun sita ilitum adhorom pen jongsi mesen alangtum aphan japon thekpon te alangtum sitame puthot la ili jongjung kedo ason le osomar atum hemprek kedo pusonsi hemprek kedo atum asonsi nangman si mo arnisi ilitum hempi ritpi along tirim nai teram nai arnam nai arni nai pu arnisi ilitum along chevangji. Laso apotsi alangtum aphan ta hijim pon nangne, khinde pon nangne, alangtum ta pedo nang, pereng nang, alangtum ta ko-an ma, alangtum ta keklem pon nang sitame piyo piyo pen ilitum kejapon jongsi mesen pote halangtum ilitum kejapon la tiripi mate hempi kachari atum arleng kesar itum hemhum kesar pen chenglok, hemaripo pen chenglok, sarpi lapen hemaripi atum jongsi mesen pulote alangtum hempi nangcherap aphan alangtum ta chesik chedang doji pusi ning matha. Lasi la Karbi Kurusar Chingrum Amei ke ilitum Nijang Karbi Anglong sitame atok ano kedo Nilip, Chinthong, Amri, Pota, Rongkhang, Kiling, Nokbare, Habepi, Umha, Umnarong, Ronghan, Rongpi, Rongacho, Du, Nongkerla atum an sitame ilitum along kevangji aphan angring thepik. Ilitum along kevangji angring thepik. Halasi ilitum matha pon nai, lasi kevang thuji apor along abangke alangtum an sitame ilitum ning arong pen chedeng pon nai, vangji atum an sitame ilitum deng ponsi alangtum an sitame ahokpet atovar kejapon nai Karbi Kurusar Chingrum Amei pen alangtum kesung keboi along pusitame komatne atum si arnam amen ani amen chethekthe, amat atum ke nim aron kaprek chedun dunjuji pu atum si kamatha do ponte alangtum kesung kopima ta Karbi Kurusar Chingrum Amei along alangtum vang pen chingki than pon. Kosonte alangtum aphan sitame ilitum hajat abidi pen sitame klem pondetji, mane rung ponji, chevan thuji. Lason ansi nelitum kema. Lasi don marli atum alamthe kaprek nangji lo, si non kevangji Chiti 16 arni abangke ilitum Karbi Kurusar Chingrum Amei ningkan pho amahang kethek kechok along abangke ilitum kadokave sitame chetot chethordun nangpo, hadak chingrumdun nangpo, lapen Karbi Kurusar atum kopi kemang ma hadak si kadokave alam sitame tiripi amei pen chenglok, president secretary pen chenglok, bidisar Jit Kumar Rongpi tame alangli halaso chetongpo, lapen ilitum Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, anparta EM bang ko-an ma do sitame hadak nangchetongdun petji. Lasi halaso amei along nangtum kadokave sitame nangchetongdunji aphan neli Langmepi, Nijang Karbi Anglong Longri Amei abidisar sar ne nemen Harsing Bey, lasi neli Harsing Bey ahin pensi la pachethang amei along neli pachethangji alamthe pu-ansi pachingchonlo.